Alice Shanghai kejengnya siat hapdeng ke Ukraine bat ke Rusia mentakala de kita yau kiri jeng ke partai nadu kita yau beladap kila ong ke Rusia ban sangeno iya kejengnya siat bat khot Ukraine Henry Clementoy namar ke Rusia ke kuabek baka Ukraine ke hapan pendem iya ke Rusia ke Ukraine ro kam kwa ban pendem hakmat jeng ke Rusia dai ne kani gadau katma kan ne hadu menta susah setang gijing ong jong kiwi kiri ban sange Henry ki traipat kim kwa ban pendem kawai ya kawai nalor kiwi kiri ke baladawai ke Rusia ban sange ke yasiat menta sakan New Zealand ro keladawa ban pak sange no ya ke Rusia ban yasiat pat ke Ukraine katkum na kitolong kubar la ong ba ka menteri rang ba ke New Zealand ka Jacinda Ardern hakani kesini saja kalau ai ke jingkersian ya ke Ukraine haka jing khot jong menteri rangba Dennis Mihal haka jing Ukraine ke balapan me na ke office jong ke menteri rangba ke New Zealand kibor bahalor kiliyat ho baka Ardern kala Persia ya ke jing le ke Rusia baru ya ke Moskow ban papai no ya ke sipai na Ukraine menteri rangba Mihal ula ai ke jing kublai pakrau ya ke Ardern namar baka dei ke wei keri ke baai ke jing maham ya ke Rusia kan New Zealand kan peteng baik ya ke jing khot jengka ya ke Rusia bukan sange ya siat no ha Ukraine baru ban pet lane paiden no da shisha ban laj no naka jing do ki mensim parabro laong ke menteri rangpa ke Jacinda Ardern halpat ula ai ke jing yero badu ongro bahabaya dei bat ka bhakamiet ke pertai barok kawe Om don kiri barit ne bahe Henry don pej tang kiri bapej je kejing don kamlang kejing yalang kelawan haden baka New Zealand kala ken syusyu balai spa henrup hungut kinong mikmat jong ka Rusia hakal yang sensyar kadar barro wat ki he sipai ki balasya pensange kalit kawan syakari New Zealand laong ro kenekaan ka kamper king bhai yau Presiden Vladimir Putin baki dikot sensyar biat trailang bat u laong ka Ardern haga juga por sakhat lai bat khat khandai ngut syu ki weipat ki basya kan thop lang ya katai ke jing tho persya bat kan thop ro wat ya ke jing don kam ka Rusia na ka New Zealand tangkini khubor khublai shibun